Ахәыҷы аахыс зегь бзиа еицаҳбо ахәмарра. Уи даара ауаа рлахҿыхуеит, угәалаҟазаара шьҭнахуеит. Аха ҳасас илгәаԥхо, илгәамԥхо макьана исыздырӡом. Уи иаарласны еилаҳкаауеит. Бзиара шәыман, сара исыхьӡуп Алина, исыжәлоуп Ҭаниаԥҳа. Аус зуеит Гагратәи ателехәаԥшраҿы, скорреспондентуп, насгьы сара аус зуеит Гагратәи абжьаратә школ аномер 1. Иахьа сара салахәуп адырраҭараҿ «Сара исылшоит». Иахьатәи адҵагьы исырҭо макьаназы исыздырӡом. Бзиара бымаз? Алина, бзиара бааит. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Ибзиоуп даараӡа. Быхәмарла, быхәмарла. Бышԥазыҟоу ари ахәмарра? Быхәмаруазма? Даараӡа бзиа избоит. Ахәмарра лахҿыхуп, ҳаныхәыҷқәаз ҳахәмаруан. Уажәы даҽазнык ибгәалабыршәароуп. Аиеи. Алина, бара баанхеит. Алина, бсырӷәӷәа. Аиеи. Цәгьамкәа бареи сареи ҳахәмарит, иааизакны ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Сгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, схәыҷрагьы сгәалашәеит. Баныхәыҷыз иарбан хәмаррақәоу еиҳа бызҿлымҳаз? Еиҳараӡак анапылампыл, зны-зынла амҵышәымпылгьы сыхәмаруан. Алина, иара ҳдырраҭара бахәаԥшхьоума? Хымԥада, шәдырраҭара сахәаԥшхьеит. Иҟоума иалыбкаауа атемақәа? Атемақәа, нас, зегьы темақәа рхатә ҷыдарақәа рымоуп, зегьы исгәаԥхоит. Бара бзыцәшәои? Шәарас ибымеи? Еиҳараӡак сзыцәшәо убри апарашиутқәа. Аҳаракыра бацәшәо? Аҳаракыра сацәшәоит, ааи, иашоуп. Бгәы ишԥаанаго, иахьа иарбан дҵоу ибыдаҳгало? Схахьгьы имааиӡацт, исыздырӡом. Алина, уи иаарласны еилыбкаауеит. Баала. Уажәы бареи сареи ҳахьыҟоу аус ахьыбуа ашкол аҿоуп. Шаҟа шықәса ҵои абра аус буеижьҭеи? Ара ҩышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, аусеилыргаҩыс аус зуеит. Усура бгәаԥхома? Ааи, хымԥада исгәаԥхоит. Алина, ҳдырраҭараҿы ҳасасцәа еиуеиԥшым адҵақәа нарыгӡоит. Уажәы бзиа иббо бышкол аҿы адҵа набыгӡароуп. Аклассқәа рахь быҩналаны ахәыҷқәа ашәа рыцыбҳәароуп. Ибылшома абри? Аиеи, исылшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ус анакәха, ҳоператорцәа баҳҭоит, аус рыцуп. Убыржәы иҳаҭаап ахԥатәи акласс, игәаҳҭап ашәа шырҳәо. Ҭабуп, иҭабуп, ҭабуп ҳа ҳаԥсадгьыл, зааӡо ҳахьзыччо, напы ҳара ҳадкыл. Раида, раида, о, раида, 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 о, раида, раида. Иҭбаауп адунеи, иҭбааӡоуп, иагьбеиоуп, иагьиԥшӡоуп зқьыхкыла. Аԥсадгьыл атәы даҽакӡоуп, уи ауп зегь иреиӷьу атәыла. Иҵәуаз Анцәа ишаз Аԥсны, ашьхеи амшыни рыбжьара, наӡаӡа иақәԥоз иахьӡаны, иоуп ахақәиҭра лашара. Аҳаҳаи, Аԥсынтәыла, иагмыз аԥсуа игәараҭа, аԥсуа чара уарада, уарадеда шәҳәа. Иагмыз аԥсуа игәараҭа, аԥсуа чара уарада, уарадеда шәҳәа. Мамзышьха, Мамзышьха, ҳагәара ҳдоуҳа. Дықәаҳҵеит ԥыха, уа уҵаҟа абра. Аиааира! аҵа назыгӡеит ҳәа, ахәыҷқәагьы уи азы исыцхрааит. Алина, иаҳзеиҭабҳәар сҭахуп, быԥсшьара аамҭа шԥабхыбго? Сыԥсшьара аамҭаан ҳареи ҳҩызцәеи ҳаиқәшәоит, ҳаицәажәоит, ҳныҟәоит. Насгьы аамҭа ансымоу, ҳәарада, аԥхьара бзиа избоит, еиуеиԥшым алитература. Илахҿыху аԥсшьарахқәа бышԥарзыҟоу, насгьы иҟасҵандаз ҳәа ззыбҳәо акыр ыҟоума? Сара хаҭала аҳаракыра даараӡа сацәшәоит, убри азыҳәан убри зегьы иадҳәалоу, хымԥада, сацәшәоит. Иҟабҵозма, иҳәап, апарашиутла аԥара быдаҳгалазҭгьы, ибзынагӡома? Аиаша шәасҳәап, апарашиут атәы иадҳәалоу мап ацәыскуеит иаразнак, избанзар даараӡа сшәоит. Имҩаԥысуаз аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәын 20 инареиҳаны еиуеиԥшым амилаҭтә хеилак. Иаҳзеиҭабҳәар ҳҭахуп абри Гагратәи ателехәаԥшраҿы бусура шԥеиҿкаау? Ателехәаԥшраҿы сара корреспондентс аус зуеит. Ҳара иҳамоуп еиуеиԥшым адҵақәа, урҭ инаҳагӡоит. Ирызнаҳгоит ауаа еиуеиԥшым ажәабжьқәа, ахҭысқәа ҳраион аҿы иҟалаз, насгьы аҳәынҭқарра азы ихадоу ажәабжьқәагьы ираҳҳәоит. Бара бхәыҷра шықәсқәа абамҩаԥысуаз? Схәыҷра шықәсқәа Гагра имҩаԥысит, аха ақыҭахьгьы лассы-лассы ҳцон. Сара сҭан Гагратәи аԥшьбатәи ашкол. Аҵара шԥабҵоз? Аҵара ибзианы исҵон, 4-5 ҳәа. Азанааҭ алхраҿы аӡәыр акыр бабжьеигазма? Ашкол аҿы алгебра амаҭәар уамак бзиа избаӡомызт, еиҳараӡак агуманитартә дисциплинақәа бзиа избон, убри азыҳәан иалсхит ажурналистика. Насгьы ауаа рыҿцәажәара, еиуеиԥшым аинформациа рыҭара, убри исгәаԥхоит, убри азыҳәан иаласхит абри азанааҭ. Насгьы ишысгәаԥхо, абри аиашара аҳәара, ауаа рзинқәа рыхьчара, убригьы исгәаԥхоит цәгьала. Анаҩстәи адҵа еибызҳархиоу аҿы журналисткк иаҳасаб ала бхы аабырԥшуеит, ауааԥсыра быркәашароуп. Убри былшома? Исылшап ҳәа сгәы иаанагоит. Исылшароуп. Уажәы адҵа инасыгӡароуп, икәашоу ауаа сыԥшаароуп, иаҳбап уи иалҵо. Так, и между собой можно что-нибудь вот такое придумать. Раз, два, три. Поворот. Алина, бара ихынӡаздыруа аныҟәарақәагьы мҩаԥыбгоит, еилыскаар сҭахуп, иарбан хырхарҭақәоу? Еиҳараӡак сара ақалақь имҩаԥысуа екскурсиа мҩаԥызгоит, «Вечерняя Гагра» ҳәа иахьӡуп, насгьы риҵаҟа аԥсшьаҩцәа изгоит ҳасасцәа ирбарц, ираҳарц абри аҩыза аԥшӡара ара иҟоу. Абри идбырбо аҭыԥқәа рахьынтәи аԥсшьаҩцәа еиҳа иалыркаауа арбану? Хымԥада, аԥсабара иргәаԥхоит, аԥсабара рыбла хнахуеит, уигьы есымша исарҳәоит аекскурсиақәа ианымҩаԥызго. Аха еиҳараӡак аӡиа Риҵа ауп иргәаԥхо, ианырбо иаршанхоит, аҭбаара, аԥшӡара, убри даараӡа бзиа ирбоит. Иааизакны шаҟа шықәса ҵуеи аныҟәарақәа мҩаԥыбгоижьҭеи? Аныҟәара мҩаԥызгоижьҭеи 7 шықәса ҵуеит, исҳәар сылшоит, шьҭа акыр аамҭа имҩаԥызгоит. Ибымоума гәазыҳәарак? Иаҳҳәап, бара еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡақәа ауаа идбырбоит, аха бхаҭа иарбан тәылақәа бызҭаарц ибҭаху? Атәылақәа уи Италиа, Франциа, убрахь сцар сҭахуп. Аха макьаназы ишыҟало сыздыруам. Алина, ишыббо еиԥш, ихадароу адҵахьы ҳаиасуеит. Иахьа зиплайн ҳәа изышьҭоу аԥсшьарахк аҿы бхы ԥыбшәоит, аха азиплайн бақәтәаанӡа зны уи аусушьа еилаҳкаап. Уи аҿы дҳацхраауеит Геннади. Геннади, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, шаҟа ҵуеи ас еиԥш иҟоу аԥсшьарҭа ҭыԥ еиҿкаауижьҭеи? Арҭ ари аргылара иаԥшьаҳгеит ҩышықәса раԥхьа. Иҳаргылт аиха иалху абааш. Зны иаҿаҳҵеит апроект, нас ҳалагеит аргылара. Иара азиплайн аура абанӡанаӡо? Аура иҟоуп 600 метра. 600 метра инахьхьи абашанӡа, нас ушьҭахьтәи арахь дгьежьуеит, абри иақәтәоу, арахьгьы 600 метра иҟоуп. Ашәарҭадара шәышԥацклаԥшуа? Иабанӡашәарҭоу ас еиԥш иҟоу аԥсшьара хкы? Уи зегьы ашәарҭа нас иацуп азыҳәан, ҳара абра монтаж иҟаҵоу атросқәа зегьы, раԥхьаӡа атросоуп зегьы аус злоу. Атрос иаҳзаарышьҭит адунеи аҿы еицырдыруа азауад аҟынтә, Северсталь ҳәа иҟоуп абас еиԥш иҟоу азауад, убри ауп иҭнажьу абарҭ атросқәа. Даара иамоуп иара, нас, русшәала иҳәозар, запас прочности ҳәа абас изышьҭоу убри иамоуп иара. Зиплайн ӡынгьы-ԥхынгьы аус ауоума? Зиплайн ӡынгьы-ԥхынгьы аус ауратәы, нас, аԥхын еиҳа имариоуп аусура, избан акәзар, амшқәа бзиоуп азыҳәан. Аха абри аӡынра, ари аущелье аҿы даара хәыҷык аԥша насуа егьиу, убра хәыҷык ауадаҩрақәа ыҟоуп азыҳәан, аԥша ду анасуа ҳарҭ ианаҳкылоит абри аусура. Иақәтәоу рықәра абанӡанаӡо? Зегь ақәтәар ауоума, мамзаргьы ԥҟарақәак ыҟоу? Ну, иақәтәар ҟалоит, нас, 100 килак иҟоу ауаҩы дақәтәар ҟалоит абри. Ахәыҷқәа 10 шықәса инаркны ирымоуп азин ақәтәара. Ара, нас, аинструктаж мҩаԥаҳгоит, ара спецоборудование ҳазышьҭоу, снаряжение ҳазышьҭоу, убригьы зегьы ыҟоуп. Уигьы зегьы азауад иҭнажьызоуп. Иара шәара ас еиԥш иҟоу аидеиа шԥашәызцәырҵ? Аидеиа ҳазцәырҵт, нас, аҩызцәа абра ҳаизан, убас еиԥш идеиа ҳаман, абри ҳаргыларатә иԥшӡаӡа, ауаҩы игәаԥхаратәы, аха макьана иҵегьы аус адуларатәуп, ашәарҭара имаҷхаратәы, убри аус адулара ҳаҿуп. Уажәы ҳаргьы иԥаҳшәар ҳҭахуп, шәзиплайн азин ҳашәҭозар. Азин шәаҳҭоит, ари ара узцәшәо агьааӡам, хәыҷқәа иааины иақәтәоит имшәаӡакәа, нас адуцәагьы иақәтәоит. Акзаҵәык, нас, абри аснаряжение ҳәа захьӡу, убри ибзианы, ара инструкторцәа ҳамоуп, ибзианы убри ирӷәӷәаны, зегьы аҟаҵаны, убас шәдәықәырҵоит, шәымҩаԥыргоит, нас нахьхьи ишәԥылоит, арахьгьы шәдәықәырҵоит, еиҭа арагьы ишәԥылоит. Алина, бызхиоума? Сызхиоуп. Бзиара шәымаз. Бзиара збаша. Алина, быԥаанӡа зны ахьчага маҭәа шәыбҵароуп. Бгәы хыҭ-хыҭуама? Хымԥада. Макьаназы исыздыруам, сыԥшуп. Сара сыԥоит раԥхьаӡа акәны. Хамидан исыдылгалеит абри аҩыза адҵа. Алина, ишыббо еиԥш, бымацара баансыжьӡом. Сыгӡароуп. Сақәшәеит. Иара зегьы иманшәалоума? Ааи, ааи, ааи. Шәыхиоуп, шәыхәнар алшоит хаш. Ҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, ҳасас даара аҳаракыра дацәшәоит, уажәы ҳара 32 метр аҳаракырахь ҳахәнар ҳаҿуп. Даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуеит, исҳәогьы сыздыруам. Иҳаракыроуп, шьҭа ҳааԥсеит, ахәныррагьы мариаӡам. Алина, иббома, бареи сареи абрахь ҳаԥрыроуп. Даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуеит, сшәоит, аҳаракыра сацәшәоит, сыздыруам. Ибылшома? Шьҭа исылшароуп. Бзиоуп, быхиазар? Баала. Пожалуйста, можно оттуда сюда? Нет, я не могу. Ԥшәараба иааироуп иахьа. Сара сацәшәоит цәгьала. Бшәоит, аха Ԥшәараба иааироуп. Ибылшароуп. Исылшаӡом. Ибылшоит. Сагәра згоит ишбылшо. Мамо. Давайте оттуда сюда. Алина, бара ибылшоит. Ибылшоит. А что если вот так, какая разница? Всё равно будет идти. Саргьы сбыцуп абра. Бымшәан, бымацара бцозҭгьы еилкаауп Ԥшәара бызцәырҵуан. Саргьы ари раԥхьаӡа акәны еиқәысшәоит. Иҟынтә бымшәан. Абри скырума? Уи акра ҟаҳҵо, сюда, сюда. Здесь всё закреплено? Алина, ацәаҳәеи? Иагмыз аԥсуа гәараҭа, тара-тара-тара-та, уара деда шәҳәа. Абас ауаҩы даншәо ашәа бзианы иҳәоит. Ҳамидан, уаҳа бдырраҭара алахәра исҭахӡам. Алина, быхиоума? Ааи. Акы, ҩба, ԥа! Алина! Алина, ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Даараӡа бшәон, аха уажәы бышԥаҟоу? Раԥхьаӡа акәны санақәтәаз даараӡа сшәон, аҳаракыра анызба зынӡаск сшәаӡеит ҳәа сҳәар сылшоит, аха санақәтәа, хәыҷык сшәарҭарагьы саиааит, исгәаԥхеит, исҳәаргьы сылшоит. Уажәы анаҩстәи азиплайн. Ааи, ааи. Ахәнара ҳаҿуп макьаназы, шьҭа ҳхынҳәуеит. Ари азиплайн 400 метр ыҟоуп. Шьҭа шьҭахьҟа ҳхы ҳархоит. Ҳасасгьы шьҭа дшәаӡом. Амала азныказы дмыԥоз џьысшьеит, аха илгәаӷьит. Алина, иааизакны абри быԥырра ацәаныррақәа зегьы бызцәырнагеит. Иааизакны раԥхьаӡа акәны хымԥада сшәон, сацәшәон. Аԥырра аамҭа анааи, мапгьы ацәыскит. Аха ара иҭабуп ҳәа басҳәарц сҭахуп, бара быбзоурала сгәы бырӷәӷәеит, убри аҟынтә сара сыԥеит. Раԥхьатәи ашьаҿақәа убарҭ роуп сара сзыҳәан ицәгьаз, даараӡа ицәгьаз. Даҽазнык ибыдаҳгалазҭгьы аԥырра быԥароу? Даҽазнык, ааи, сыԥоит, ааи. Ус анакәха, ана даҽак ҳамоуп, уахь баҳгоит. Мап. Алина, иахьа еиуеиԥшым адҵақәа быдаҳгалеит, урҭ зегь қәҿиарала инабыгӡеит. Ус анакәха, бара иахьа ҿыхәала ибҳарбылшоит. Сара исылшоит!